Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün martnıñ yedisi, çarşenbe künü. Rusiyeniñ cenübiy regionlarınıñ sakinleri prezidentiniñ qanunsız saylavlarında iştirak etüv maqsadı ile Qırımğa ketirildi. Bunı UA TV telekanalına Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ Merkeziy saylav komissiyasınıñ reberi Zair Semedlâyev bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Rusiye işğalcileri bücet şirketleriniñ reberlerini saylayıcılarnıñ kelmesini temin etmege zorlay. V osnovnom же na stroitelstvo privlekayut Qurucılıqqa Kavkaz, Orta Asiyadan insanlar qabul etile, şunıñ içün mında qırımtatarlarğa biraz oşağan insanlar endi bar. Olarnı avtobusqa mindirirler ve olar şu künü çalışacaq insanlarnıñ yerine olacaq, bir bölükten digerine, uçqan felemenkli kibi. Böyle bir hima olur dep belleyim. Qırımtatarlar ayrı diqqat altındadır, bücet saasında çalışqanlarnı, çalışmağanlarnı bile. Reberli mecbur ete. Barmasañız, vedalaşırmız, çalışmaycaqsıñız. Evel Ukraina prezidenti ve Yuqarı Rada dünya toplulığını işğal etilgen Qırımnıñ territoriyasında Rusiye prezidentiniñ keçirilecek saylavlarınıñ neticelerini tanımamaq çağırğan edi. Cenkâverler OBSYE missiyasını Voznesenskâğa kirsetmedi, Rusiye sıñırı yanında ve vaqtınca Kyiv tarafından idare etilmegen Lugansktan bir saat uzaqlıqta yerleşken şeerdir. Kiriş noqtasında ücretli askerlerden biri işğalci memuriyetleriniñ yañı avrelerine esaslanıp, halqara nezaretçilerge rayonnı terk etmege emir etti. Bunıñ aqqında teşkilâtnıñ soñki esabatında aytıla. Bunıñ ile OBSYE nezaretçilerine Voznesenivka demiryol stantsiyasına yaqınlaşmağa yasaq etildi. ATO zonasında jurnalistlerge qarşı açılğan ateş aqqında malümat OBSYE ve Avropa Şurasına berilecek. Bunı Donbassta vaziyetniñ barışıq tertilevi boyunca prezidentniñ vekilâyetlisi İrına Geraşenko bildirdi. O, arbiy areketler zonasında aqlarınıñ bozuluvına rastkelgen mühbirlerni öz malümatlarını kendisine yollamağa çağıra. İşbu malümat halqara mahkemelerde Rusiye tecavuzcınıñ delilleri olur. Geraşenko jurnalistlerge açılğan ateş nezaretniñ kirsetilmesini teşebbüs ete. Vaşingtonda keçirilgen körüşüvde Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet kâtibi Reks Tillerson ve Letoniya, Litvaniya ve Estoniya tışqı işler nazirleri Rusiyeniñ yalan haberleri ve kiber faalligi ile küreş meselesinde işbirlikni arttırmağa añlaştı. Bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ Devlet departamentiniñ matbuat kâtibi Heather Nauert bildire. NATOnıñ dört ittifaqdaşı, Amerika Birleşken Devletleri, Estoniya, Letoniya ve Litvaniya işbirlikni terenleştirmege razı oldı, Rusiyeniñ kiber faaliyetine qarşılıq köstermek içün ve Rusiye tarafından Avropa Birligine kösterilgen telükeni aşuv çareleri ve Rusiyeniñ qomşularınıñ suvereniteti ve topraq bütünligini ürmet etmegeni muzakere etildi. Rusiye 2019 senesi keçirilecek ukrain saylavlarına qarışa bile. Bunı prezident Petro Poroşenko Financial Times neşirinde bildirdi, dep haber ete devlet başınıñ matbuat hızmeti. Prezident qayd etkeni kibi, Kreml teşviqat cenki içün içtimaiy ağlarda tarikçiler ve agentlerniñ büyük ordusından faydalana. Şunıñ içün Ukrainada Rusiye telekanallarınıñ yayınlanuvı yasaq etilgen ve Rusiye içtimaiy ağlarına irişim qapatılğan. Petro Poroşenko aytqanına köre, Ukraina yalan haberlerge qarşılıq meselesinde alman ve frenk qanuniyetleriniñ tecribesinden faydalana. Kyiv Amerika Birleşken Devletleri, Kanada ve Büyük Britaniya şerikleriniñ gizli hızmetleri ile işbirlikte buluna. 180 yaşında basketbol meydançığına Virciniya Maklarenge sevimli sport çeşitinen oğraşmağa ne yaşı, ne saqat arabası keder ete. Amerikanıñ basketbol cıyma taqımınıñ formasını kiye ve top ile marifetlerni becere. Toplardan birinde avtografını qaldıra. Martnıñ on ekisinde Virciniya 109 yaşını toldura. Kelecek doğğan künü ile Onı milliy taqımnıñ oyuncıları hayırlamağa kelgen. Yaşına baqmadan, Maklaren dört divar içinde oturmay. Üç yıl evelsi Aq Evge ziyareti ile barıp, Amerika Birleşken Devletleriniñ o vaqıttaki prezidenti Barak Obama ve qadını ile oynağan edi. Ukrain masalı üç D formatında bugün, martnıñ yedisinde, bütün Ukraina oynatuvına Hırsızlanğan şahzade, Ruslan ve Lüdmila uzun multfilmi çıqtı. Animatsiya paytaht kinostudiyalarınıñ birinde Ukraina devlet kinosı yardımı ile yapıldı. Multfilmniñ büceti üç buçuq million dollardan ziyade edi. Paranıñ dörtten bir qısmı devlet bücetinden ayırılğan. Premyera arfesinde müellifler animatsiyanı nasıl etip yaratqanı aqqında tarif ete. Yañı ukrain multfilmini bizim mühbirimiz kördi. Ukrain Ruslan ve Lüdmilası böyledir. Animatorlar olarnıñ obrazları üzerinde bayağı çalıştı. Amma deyler ki, qaramanlarnıñ başqa olması da mümkün edi. Даже elementarный пример, да, вот. Adiy misal, Lüdmila ya da Ruslannıñ perçmeni alayıq, yüzden ziyade versiyası bar edi, örme saçnıñ böyle qalınlığı ya başqa bir saç örümi. Çizgili filmniñ er bir qısmı tafsilâtlı şekilde tüşünilgen edi, dey yaratıcıları. Olar aqiqatqa azamiy derecede yetmege istey edi. 300 insandan ibaret taqım beş yıl devamında animatsiya üzerinde çalıştı. İcadiy taqımnıñ ğayreti ile, birinciden, ikâyeni güzel añlatıp oldıq, çünki pek qıyın edi. Çoq kere teşkerip çıqqan edik, çizdik, teşkerdik, resimlerni defalarca ğayrıdan yapa ve yaza edik, ikâyeniñ çalışıp başlağanına qadar. Qaramanlarnıñ seslerinde seyirci belli yırcı ve tele alıp barıcılarnı tanır. Meni poşçastilo vzagалі vперше ozvuçувати. Menim ukrain tilinde yañıdan seslendirilgen ilk filmni seslendirmege çastım bar edi. Qaç yıl evelsi olğanını hatırlamayım. Ve şimdi traktlar olğan vaqıtta, levhanıñ birinci parçalarını körgende, añladım, işte mına, balalar östi. Multfilm sevgi, dostluq, yahşılıq ve yamanlıq arasındaki küreş kibi mevzularnı aydınlata. Acayip süjet ve keskin aqıllı mizah em balalarğa, em ana-babalarına hoş kele. Mne multik. Multikni ve yırlarnı pek begendim, pek güzel ediler. Ya считаю, что это абсолютно фееричный. Menimce, tılsımlı bir multtir. Aileviy baquv içün balalarnen birlikte zevq aldım. Dinamikasını begendim. İlk saniyeden adamnı özüne çeke. Hırsızlanğan şahzade uzun 3D filmi halqara oynatuvğa da çıqacaq. Kösterüv aqqını tahminen 50 memleket endi satın alğan. Kelecek afta ukrain Ruslan ve Lüdmilasını İsrail ve Romaniya körecek. Tamara Kononenko, Ruslan Belozörov, UATV. Aktual haberler online içtimaiy ağlardaki saifelerimizde em de kanal saytında uatv.ua. Ürmetli seyirciler, bunınen biz sizlernen sağlıqlaşamız. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.